aproximadamente 25 milímetros. Este tablero es de 18, entonces los dientes me van a pasar. Pero como les decía, por las tablas que puse abajo, acá no tengo nada, entonces se va a ejecutar el corte de esa manera. Y así logramos el corte. Si ustedes revisan, el corte en esta por lo menos tiene 0 astillado. Por esta otra cara también 0 astillado. Esta pieza sí quedó, como les decía, con un pequeño astillado.